дәресегез башлайык, яңы белем, яхшы билдә, көндә алып кайтайык. Ошо көйдө тыңлагас, һеҙҙең күҙ алдына нимәләр килеп баҫты? Һеҙ ниндәй уй тойғолар исегеҙ? Күбәләр аткан Урал тауҙары. Әйҙә, яҡшы. Тағы ла яуаптар. Тағы ла нимәләр күҙ алдына килеп баҫты? Әйҙә, яҡшы. Афарин, тағы ла. Әйҙәгеҙ. Башҡортостанның ғәләмәт моңдың тәбиғәте сыҙмалдың. Әйҙә, яҡшы. Афарин. Уҡыусылар, бына 7 мөғжизә араһынан беҙҙең мәктәп программаһына ингән, тәрбиәүи әһәмиәткә эйә булған, ниндәй рухи ҡомартҡыбыҙҙы айырып әйтә алаһығыҙ? Әйе, афарин. Тимәк, бына иғтибар итегеҙ, был Урал батыр эпосы уҡыусылар 1000 йылдар элек барлыҡҡа килгән. Ә бөгөн 21-нсе быуатта унда күтәрелгән темалар менән ниндәй уртаҡлыҡ бар? Унда ниндәй темалар күтәрелде? Экология. Экология, афарин. Тимәк, тәбиғәтте һаҡлау, артабан тәрбиә, афарин. Тағыла, әйҙәгеҙ. Тағыла кем? Яҡшы уҡыманым. Әйе. Тимәк, 1000 йылдар ятһа арала беҙҙең был темалар үҙгәргәнме? Юҡ, тағы ла бер теманы әйтеп китмәнек. Унда иң мөһим мәсьәлә ҡалҡытыла. Һеҙ миңә әйтәһегеҙ микән? Үлем һәм үлемһеҙлек. Бына шуға иғтибар итегеҙ. Тимәк, дәресебеҙҙең темаһы нисек булыр? Әйе, афарин. Иғтибар итегеҙ һәм дәфтәрҙәргә асығыҙ, бөгөнгө числоны яҙығыҙ һәм теманы яҙып ҡуяғыҙ. Бөгөн үҙебеҙгә, дәрескә нимәләргә маҡсат итеп ҡуйырбыҙ икән, уҡыусылар? Ягәр нимәләр асыҡларбыҙ бөгөн дәрестә? Әйҙәгеҙ, Ильяс. Урал батырыбыҙҙың Түлгән ағаһы. Әйҙә, мөнәсәбәттәрен асыҡларбыҙ, яҡшы. Тағыла кем әйтергә? Әйҙәгеҙ. Әйе, тыуған илен яратыуы, уны һаҡлауы дип әйтергә мөмкин. Тағыла. Йәки беҙ ошо эпос йөкмәткеһе буйынса һөйләшербеҙ, шулай һәм Урал батыр эпосының донъя кимәлендәге әһәмиәтен дә асыҡлап үтербеҙ. Тимәк, ошондай бурыстар ҡуйҙы. Мин һеҙҙең барығыҙҙы ла дәрестә әүҙем ҡатнашырға саҡырам. Һәм артабан ҡарап китәйек, уҡыусылар.
Buna bizning taxtalar so'zlar berilgan. Kim o'sha so'zlarni o'qib eshittiradilar. Vengr g'alimi Yusuf Tormanning so'zlari kim o'qib eshittiramdi? Ayda. Hep bashkort halkı, bir bәхетле халык. Сөнки һәрдә милли эпослар, Урал батыр бар. Рәхмәт, афарин. Бұл сөздерге һеҙҙең ҡарашығыҙ нисек булыр? Әйҙәгеҙ, ҡулдарҙы күрмәйем. Әйҙәгеҙ, йәнлерәк ҡатнашып ултырығыҙ. Әйҙәгеҙ, Ильяс, әйҙәгеҙ. Башҡорт халҡы бик бәхетле халыҡ. Дүрт яңғыҙында. Эйе, афарин. Мин дә бәхетле. Беҙ рәхәтлеме? Беҙ тағы ла нығыраҡ бәхетле түгелме уҡыусылар? Әйе, ни өсөн нығыраҡ бәхетле? Biz Урал тауҙарында йәшәп Әйе, афарин, тағы ла. Урал батыр эпосы Бөрйән районынан сыҡҡанға бер җырында. Әйе, бында беҙҙең Бөрйәндә эпосҡа бәйле ергә атамалары бик күп шулай бит. Бына афарин. Бөгөн бер дәресебеҙгә кеске дуҫыбыҙҙы ҡунаҡҡа саҡырҙыҡ. Уҡыусылар, һеҙ Урал батыр эпосын ятланығыҙ, барығыҙ ҙа үҙегеҙ ятлаған, уҡыған өлөштәрҙе иҫкә төшөрөп ултырғыҙ. Беҙҙең иғтибарға Байназар ауылынан балалар баҡсаһы тәрбиәләнеүсеһе Ишбулат Алмас ҡунаҡҡа килде. Әйҙә, Алмас, рәхимет. Aferin Almaz. Rəhmət. Bu rəhmət. Almaz bu rəhmət yine.
96 елда Урал Батыр эпосын яттан сөйләү безнең Бөрьен районында башлангыч алгайны. Икенче елына ул республика кимәленә сыкты. Һәм беләһегез барлыгында ел һайын июль айларында безнең был эпосты яттан сөйләү конкурсы республика кимәленә Бөрьен районында уздырыла. Һәм был эпос бүген үзенең тарихын тиретмәй инде киңрәйгән, тагыла киңәйтте. Бuna хәзер безнең балалар баксаларында ла был эпосты ятлайлар. Бuna 5 яшьлек Алмаз безгә ятлап ишеттерде. Былтыргы елда безнең 2 яшьлек кенә, хәтта безләрдә дә асыл итеп әйтеп йетмәгән кызыкайды да ул эпосты ятлап торган һәм күрдегез күрдегез укысылар. Хәзер игътибар итәйек. Урал Батыр эпосы кайсын барлыкка килгән? Әйдә, 4000 еллап элек. Хәтта без аның тәгаен датаһын да белмәйбез. 4000 еллар элек дип исбатлай галимдар. Ә бу эпосты өйрәнүебез белән кемдер рәхмәтледер һәм? Мөхәммәд Шабран. Әйе, афарин. Кемдер рәхмәт булган? Хәмид. Хамид һәм кем тагы? Хамид һәм Хәбиб. Сәсендердән. Кайһы районда язып алынган был эпос? Баймак районында нисәнче елда икән? 10 елда. Шулай 1910 елда. Тагы бер вариантын Әхмәт Харисов язып ала. 1967 елда. Менә был эпостың вариантлары безнең таралган укысылар. Ә хәзер карап китәйек укысылар. Меңәр еллар элек иҗат ителгән, һәм бая әйтеп киткәнегезчә, безнең эпоста күтәрелгән мәсьәләләр бүген дә актуаль. Уларны асыклау өчен biz әйдәгез 6 эшләпә алымына мөрәҗәгать итәйек. Һинең алдыгызда эшләпәләр ята укысылар, эшләпәләр ята. Һәм һәр эшләпә хуҗаларына мин эш тәкъдим итәм. Беренче төркем, күрһәтегез эшләпәләргә киеп утырырга мөмкин. Ак эшләпә был төркем эшләпәләр эпостан алынган фактлар менән генә эш итәсәк, яки һәр Бөрьен районы ерлегендә барлыкка килгән ергә атамалары турында язырга, һөйләшеп, бергәләп 4 кызыкай әйдәгез эшегезне башлагыз. Икенче төркем булса, безнең һәр эшләпәләргә күтәргән 4 кызыкай шулай. Улар безнең әдәби геройның яки вакыйганың тик ыңгай яктарын гына һанап сыгарыгыз. Бүтә вакыйганан да ыңгай кызыкта эзләйгез. Карада язышырган ки, артабан безнең кара эшләпә төркеме килә. Был аңлавыгызча эпостагы геройларның яки вакыйганың тик кире яктан сыйфаттарын табырга тырышалар. Артабан килә безнең кызыл эшләпә хуҗалары. Улар безнең хис-тойгыга бай кешеләр. Һәм эпостагы буна эмоциональ хис-тойгы, эмоциональ фикерләрне yetkirerге тиеш булаһыгыз. Эпостан үгетләр ятларга мөмкин, кемдәрнең алымы бергәләп һөйләшеп, әйдәгез төркемнәр эшегезне башлагыз. Безнең 5нче төркем хуҗалары яшел эшләпәгә әйе. Улар иҗади төркем булуыннан аерылып торасагыз, һәм фобайер иҗат итеп карагыз, яраймы? Безнең зәңгәр эшләпә хуҗалары эшләпәгә киеп алырга мөмкин. Һәм эпоска бәйле буна һырымта сыгарга тиешсез. Нимәләр әйтергә була? Фәлсәфәви фикерегез белән эпос буенча йомгаклап куясагыз. Менә алдагы иптәшләрегезне тыңлап утырыгыз, бер-берегезне тулыландырырга мөмкин укысылар. Әйдәгез, эшләпәләр әдер икән. Дөрес төркем һәм әдерме? Әйдәгез, бу хәбәт эшегезне башлайык. Димәк, безнең Башкортстан Республикаһының иң уртаһында җирлек урнашкан Бөрьен районы, унда нинди ергә атамаларын беләгез, эпоста күтәрелгән. Әйе, Шүргән таш мәмерияһе укыды урнашкан. Әйе, Бөрьен районында кайһы авыллар гәһендә? Әйе, Шүргән дип әйтәбез дә куябыз, ул нинди авыл кысылар? Әйе, Гадәкәй авылынан 200 километр алыклыкта урнашкан, буны күрәлегез, Шүргән мәмерияһенең авылы. Артабан әйдәгез. Ямантау был безнең Бөрьендән сиккә сыгып китә. Шулай ысынлап да безнең эпостның алагындарак ошол тауның барлыкка килүе турында тасвир иттеләр. Артабан тагы үзебезнең Бөрьен ерлегенә бәйле кызлар әйдәгез. Инде Янчишмә һава. Бына без буны Бөрьен ерлегенә бәйләп калдырабыз. Ярай, рәхмәт ултырды. Буны мин күп эзләнүләр алып бардым инде. Кайһы бер ердә Янчишмә дигән шишмәләр дә булган. Һәм безнең
ошында Бөрйен районында таралган фикер буенча яңа Субхангул авылы бар. Бөрйен дип әйтәбез инде, Иске Субхангулга җитмәс бара. Бына онда безнең Кайынсак шишмәсе бар. Кайбер сыганактар буенча ян шишмә бына ошо шишмә дип исбатлайлар. Уны әлбиттә өйрәнәһе, без тап шулай дип әйтә алмайбыз дуслар. Артабан республика, безнең райондан ситкә сыгып китһәк, нине әйткән Ямантау дигән тагы нинди исемдә әйтергә була. Безнең кулып яткан Урал таулары, инде нисек барырга килгән. Дуслар, берәр берәр уз Тупрак халыдан гына барлыкка килгән. Артабан әйттегез Ямантау тинегез. Һәм бына Ирәмәт тауы. Тагы ла бер зур әһәмияткә ия булган елга исеме Агыйдел. Бына карагыз, нисек башланып китә ул. Яйык олы улыбыз белән Идел. Нимә саба? Кылыс сабала, бына безнең бәләкәй генә инеш булып, шишмә булып башланып китә. Һәм нинди елгага әверелә инде? Зур, мул һаулы Агыйдел елгасына әйләнә икән. Яхшы, афарин. Артабан әйдәгез ат эшләп белергә күз бирәйек. Әйдәгез. Һәр эшләп яхшы китә. Афарин. Артабан хатта без кире герой булһа, уның да ян шишмәне эзләп кешеләргә ярдәм итәргә тырышуын беләбез. Артабан ике улга гомер бирәләр, ике батырга гомер бирәләр. Яхшы, тагы ла кем туландырырга теләйсез? Тагы ла. Һомай кушты әйтергә буламы? Ул нимә турында әйтеп китә? Ян шишмә турында юк күрһәтә инде шулай. Артабан әйдәгез безнең килә кара эшләпә куналары. Һезгә көтә бирәбез. Әйдәгез. Бына димәк, Фатил батша образын барыгы да беләһегез. Халкын нисек яшәтә ул? Нисек яшәтә ул халкын? Фатил батша. Насар яшәтә. Кайдан тауга калдыра динең, кайдан ергә төрелә күндерә шулай бит. Кан илатып, кайдан колга алдыра, кол итеп алдыра күннән. Ярай, яхшы. Әйдә, Султан. Шулга кусаны түгел бит әле. Ага. Әйе. Әйе. Тагыла. Нимә эшләй ул? Ата һүзен тотмай нимә эшләй ул? Хан төсә. Тагыла. Кемдер менән дуст була ул? Кемдер менән дуст була ул? Шулган кемдер менән дуст була? Әйе, шайтан дип әйтмәйм инде. Дию, йылан, Фатил патша илендәге ян ияләр менән шулай. Яхшы, афарин. Тагы ла туландырып әйтергә буламы? Ире яктарды табырга буламы? Эпоска. Әйдәгез. Кем табар икән? Кире яктарды эзләйбез. Ыңгай яктарды әйтеп сыктык, кире яктарды эзләйбез кызлар. Без дип әйтә аламы? Карашы тапышалар. Әйдәгез. Тартымы? Әүдемрәк булады. Әйе. Без моны кайтырга беләбез. Эпостан. Бөрдә генә ямасага. Әйе, афарин. Бөрдә генә ямасага. Ул әйтә алыр, әйдәгез. Кемдә сакыра алыр инде? Әйе, дусларын, халкын, батырларды бергә сакыра алыр инде, шулай бит. Нимә ди ул?
Хата, эшләмәгез. Яуға яңғыр сықман. Әйе, біз білеміз енді халық мақалын нетке түшендірелі қосылар? Көмөклеген, яу қатарған, афарин. Тағы, бір дөлікті көз, бұна бір халық мақалелі бізді бірден оларға сақыра, Урал алақтан эпос алағында өзінің хақанын таный қосылар. Демек, бірдәмлікті көз бұны өдігерге халық қойылыр, қатырға. Әқәлі қарам екенегі қосылар. Қабыл ішләтті алымыра. Келейік. Әйді, қабыл ішләтті. Көтілді. Немеге байтинік? Эмоциональ fikirlerden Бұл эпоста біздің ек көп шылай әйдәк. Урал ағамен талашып, қан ісмәге естетуында. Әйе, қан ісмәге шылай бет. Әйе, таға. Әшіган, онамай. Әйе, немеді ел? Эсән оды, тәуетте. Әйбетті, әйе. Бұна олардың әңгемәлі сағыла. Яқшы, тағыла немедер әйтірге бола? Бұна хен өдің бірай өдік яқлап ештіра ала? Яқыл бұн затығыз, атағыз. Атығыз, есімігі. Кеші болған затығыз. Яманға ел қоймағыз, яқшылықтан баш атмағыз. Әйе, афарин, яқшылықтырға. Әйдәгін, егіттер, әйді айтып кетегін. Әйді, тағыла немедер әйтірге бола? Әйдәгін. Атақайым бұйғасы, қолымдағы бұйға көде өтіп қарасы. Әйе, бұл кемдің күдер алды? Әйе, Урал айта шылай ма? Урал келді, яқылақ күді айта шылайды. Шүргенде, ағағын, атағы онан кемешті әрі ол? Сабық менен тоқтыра башлағас, бұна шылай бейді. Атақайым ұйыласы, атақайым деп үндәші шылай бейді. Яқшы ұлттардың артыған тағыла, әйләген? Ма әтсейген Әйе. бүкән Бүкән ғыныр бәйді шылайды. Демек шул тағыла. Тағыла туыландырысылар бар ма? Рәхмәт, әйдәгір ұлттырдырған. Тағыла туыландырысылар бар ма? Қысылар әйдәгір. Өдігерден тегірдәргі болға. Әйдәк сыңқы рәхмет. Икегерде балақы, көдегерде қараңғы, тешер сағып өтмеген, боғылығы қатмаған, қолға сұқмар тұтырға, қошқа шоқар сөйірге, әлі арықлан мүлірге, мергелеген етмеген. Мен не берем ашағы, мен не берем көшігі, қауғағын ойында ана аққы өсігі. Кімнің күдері болды? Қапсатқанға ауып тұтмаған. Бұл, ембердері күдері. Тұйымын күдері болды. Афарин, сыңғыр. Артаман тағыла. Тағыла бетін нендей геройдардың күдерін әйтерге арғылағына? Хис тойғаға бай. Елгер әйді? Әйтір кетегір. Еншішменен ғау алат, әсән тәневи ұзырған, ұл юрына ғұрағай, бар бір кәдігері, қояш деген әсәрлар. Ебәрі лефердіне атам бар бір табыр бұл, келіп яулап алыр бұл. Самрау теген батшаның, Хумай теген қыдымын, алтын сәсін тарқаған, илді нұрға құнарың. Күндіз ерлі нұр ебәр, кесін ағын нұр берем. Ебәрі лефердіне, иліме бір қайтыр, еншішменен ұл юрын әге әйтіп кетейін. Бұл кімнің күдері болды? Әй, алмайды. Хатта бұна инәлін кіре, интонацияны сақын өзгердің кірі бәйтен. Ол айта бетінде, ебәрі лефердіне, өйделіме қайтайын. Еншішменен қауы юлын, Хізге айтып кетейін, үдгіленіп, әйті әйтіңдер, шылай бі? Рәхмәт, елгер. Тағыла тұлған тұрсыра бар ма? Кем өктеп әйтіп кетала? Әйті алады ма? Тағыла. Әлбетті бұнда бейік көп. Бұнда бүгін бас шақылы егіт қайлап ерілген ердерділі әйтірге бұла шылай бі? Эпос дауамында бұл қиз тойғаға бәйлі орындарды көп көдетірге бұла қосылар. Әқадыр біз мұрыжығат етәбін, Ешіл әштерді мұжаларына. Рәхмет. Қоғайым сығар қарамын? Әйді, бүгін сыңдым, әудің болу сұқтар қардар. Хеді қанашы отырды? Дина? Уралда, Уралда, өмір берген ізге дау.
Айбаралған батырдарға тиек болған бик болтау. Уралым, изге тауым, бейенім, тау тиегім. Мәңгі кеше, балқып тұр, қапландырып Афарин әйтергән калаша. Әлбәттә, әлбәттә күп мөһим вакыт эсендә шундай кобайыр сыгаргас, зур рәхмәт сезгә. Дәвам итәргә була бу эште укучылар. Үзегезгә охшап калса, менә кобайыр да сыгарып карагыз, өйдә яраймы? Бұл безнең фикерләү кимәлендә үстерер, телебезне дә баетып җибәрер шулай. Хәзер безнең тыгымда, ашы эпос буенча тыгымда яңасы төркем эзләнгән шәбәгә бирәйек. Халқыбыз бүгінгі ауырлықта бейінген өдемелер бұлардың хақылап қалған. Урал батыр васиятына тоғылық мәлімет. Әбірге Урал батыр неме васият етті? Рәхмәт. Урал батыр неме васият етті бұнары? Кетен қайды. Шулайды, халық яқшылыққанын аңытылғанға Құдай әр уақыт ярдәмгә келеді. Ол бізде неме сақырды, Урал? Ничек яхшылык? Бая әйткәне бит Ильяс. Яхшылык булган атыгыз, кеше булган затыгыз дине бит. Бuna димәк, без нинди генә авырлыктар кисерһәк тә, менә халкыбызның тарихын, үткәнен искә төшерәйек укучылар. Нинди авырлыктар кисермәгән халык, шулай канлы, шанлы, данлы вакытлары ла булган. Ләкин халкыбыз бер вакытта ла үлмәгән, баш эймәгән. Афарин. Олтырды. Бuna димәк, һездә Урал батыр васиятына тоғры булып калырга дип ышанам укучылар. Ошо кануннарда хаклага, ысынлап та милләтебез яшәр, телебез яшәр. Без үз телебездә укырбыз, язырбыз укучылар. Шәҗәрә ебебез өҙөлмәс, яхшылыкка ынтылайык, саф күңел белән яшәйек. Укучылар, минең һеҙгә һорауым бар. Һеҙ ниндәй йәнһүрәт геройларын бүген ҡарарға яратаһығыҙ? Әйҙәгеҙ. Нинди йәнһүрәт геройлар ҡарайыҡ? Йәки кинофильмдарҙа нинди геройлар һеҙгә оҡшай? Әйҙәгеҙ укучылар. Әйҙәгеҙ, Дина, һиңә нинди герой оҡшай? Кунг-фу панда тигән һүҙҙәр ишетәм. Шулай яңы ишетәм. Дөрөҫ ишеттем. Яҡшы. Тағы нинди геройҙар ҡарай, нинди йәнһүрәттәрҙе яратып ҡарайһығыҙ? Әйҙәгеҙ. Смешарики әйтегеҙ, Академия, фиксики, тағы. Черепашка ниндзя. Черепашка ниндзя, тағы. Маша и медведь, тағы. Һеҙ ҡарайһығыҙмы йәнһүрәт? Әйҙә. Лунтик ҡарайһығыҙ, әйҙәгеҙ тағы. Тағы. Кинофильмдар әйтергә мөмкин. Ҡараған фильмдарығыҙ бар бит инде? Һеҙ әйтмәнегеҙ. Пираты Карибского моря. Пираты Карибского моря. Тағы. Физрук ҡарайһығыҙ, тағы. Укучылар, беләһегеҙме? Бөгөн Урал батыр эпосы буйынса кинофильм төшөрөлә. Бына һеҙ ошо фильмда ҡатнашырға теләр инегеҙ. Нинди ролде алыр инегеҙ үҙегеҙгә һәм уны нисек итеп һынландырыр инегеҙ? Әйҙәгеҙ. Ильяс, рәхмәт. Урал батыр булыр инеме? Афарин, беҙ һиңә хәҙер үк ҡапланып торабыҙ. Нисек йөрәгеҙ бына? Көстө булыр ине. Үҙҙәреңде ҡатғи ғына әйтеп, шулай бит. Тауышмаyan ир булыр ине. Егет, ысын ир егет икәнлегеңде күрһәтеп. Афарин, беҙ һиңә инде хәҙер үк ҡапланып торабыҙ. Артабан. Афарин. Урал әшүргәнде әрмәп, ҡанды эсмәп. Афарин, әрмәп торор инегеҙ. Ярай, ултырып торығыҙ. Ошо урында мин һеҙгә һорау бирәм. Һеҙ ҙа унан ултырығыҙ образдар янында. Бына әйтте бит инде ысынға бергә. Шүлгәндә Әфәрин ҡанды эсмәп. Алкоголь эсемлектәр, тала. Наркотиктар, тәмәке тартыу, шулай бит. Афарин, ысынға рәхмәт.
туралы бик һөйләп торғым килмәй булса, мин ондай күңелле темаларны бик яратмайм. Һеҙ дә моғайын ондай темаларны яратмайһығыҙ. Ләкин шул ваҡытта уҡ тәйеү булған ҡанды ауыҙ итеүҙән баш тартырға кәрәк булған. Хатта мин тағы ла бына эпоста ҡат-ҡат уҡыйым. Ошондай һүҙҙәр таптым да үҙем аптырауға ҡалдым. Урал батыр бына халҡына шулай итеп өндәшә. Халҡым, һеҙгә шуны әйтәм. Уландарым, һеҙгә шуны әйтәм. Уйым күлдәрҙең барында дейеү буласаҡ, уҫаллығын ҡыласаҡ, эсегеҙгә киләсәк. Бына мин ошо юлдарҙы уҡыным да аптырап ҡалдым. Бына бит ул меңәр йылдар элек барлыҡҡа килгән. Ләкин шул ваҡытта нимә булған? Ата исә һүҙен тотоу йәки тотмау нимәгә килтерә? Яңғышлыҡҡа. Афарин уҡыусылар. Артынан ҡарап китәйек уҡыусылар. Бына һеҙ әйтегеҙ тағы ниндәй образда? Бына ҡыҙҙар үҙҙәренең фекерҙәрен әйтмәнеләр. Әйҙә, Гөлзифа, әйтмә. Ниндәй образдан һайлайһың? Һавай образын ҡаҙағанлаған. Афарин. Нисегерәк итеп, бына һин башҡарырһың ул ролде. Яҡшы сала һәм дөрөҫ юллы. Дөрөҫ юлды күрһәтергә. Афарин. Тағы ла. Әйҙәгеҙ. Һин ҡайһы образды һайлайһың? Айһылыу образы. Бына һиңә ул нимә менән оҡшаны? Ниндәй ул Айһылыу? Ул сабыр ҙа ниндәй? Беҙҙең кемдең ҡатыны булды ул Айһылыу? Афарин. Эпосты уҡыусылар бик яҡшы үҙләштергән. Афарин. Бына ниндәй образды? Миндә Айһылыуҙа һайлайым. Ул миңә күңелемә яҡын, ныҡ оҡшаны. Һәм Шүлгән ролен берәйгеҙ һайлағыҙ килмәйме ни уҡыусылар? Кем һайлайһың шүлгән ролен? Әйҙә кем? Юҡмы һайлаусылар шүлгән ролен? Юҡмы? Юҡмы? Егеттәр беҙҙең нишләптер шүлгән ролен һайлағылары килмәне. Әлбиттә шүлгән ролендә уҡыусылар күрһәтергә була, уның өсөн дә бик күп эшләргә тура киләсәк, шулаймы? Хәҙер уҡыусылар иғтибар итәйек. Бына беҙҙең Урал батыр эпосы хаҡында әллә күпме һөйләргә була, шулаймы? Хатта бына беҙ образдарҙы ҡабат ҡарап китәбеҙ. Шулай да бер төшөнсәгә иғтибар итәйек. Бына беҙ һеҙҙең дәфтәрҙәрҙә бер эш эшләп алайыҡ. Эпос геройҙарына ҡылҡырау. Беҙ уның өсөн мөрәжәғәт итәйек диамант алымына. Бына тимәк беҙҙең диамант нимә менән үҙенсәлекле беҙ ыңғай геройҙан киләбеҙ тиҫкәре геройға. Әйҙәгеҙ һеҙгә еңелерәк булһын өсөн мин һеҙгә бер аҙ йүнәлеш бирәм. Урал батыр эпосынан беҙ киләйек ниндәй образға? Кире образ шүлгәнгә киләйек. Тимәк, бер исем буласаҡ, ике сифат был ыңғай геройҙы баһалай. Һәм предметҡа хас булған өс ҡылым, һәм дүртенсеһе беҙҙең һығымдан сығарыусы дүрт ассоциация йәки дүрт һүҙ, дүрт исем. Ниндәйҙер бер изгелекме, шундайыраҡ һүҙҙәр әйтәһегеҙ. Һәм беҙ бишенсе юлда тиҫкәре образға киләбеҙ. Тиҫкәре образдың өс ҡылығы, өс ҡылым. Артабан алтынсы юлда ике сифат һәм етенсе юлда беҙ баяғы шүлгән исемгә килеп төшөбөҙ. Әйҙәгеҙ һеҙгә ваҡыт.
күтәргән. Güzel, fikirleşip, flaşıp alırlar mümkün. Vakit kısa, vakit. Ayo git. Ben bisa gitu fikir. Vakit. Kim yardım et. Sen gitmem mi? Betul mu? Peki sana. Betul mu? Ayo git. Ulan bu hal birbirine de dolandırıp kime gidip kimden başlayıp gittik? Ural obrazına. Kim? Dedim yol geri geldi. Hadi. Kıyım akıllı, tireye kayak yürüyen, yalanlıkta yürüyen. Afarin. Tağıla kullandırılan mümkün şulaydı. Rahmet. Ardalan tağıla. Hem biz 4 hüdge kilevetine 4 hüdge nime dip alır bağla. O neyde erişler başlardan? Küs. Ayy. Ayttık. Aydadır. Buna demek hedin İhtibar tek ural demek. Bana onu türlü sıfatlar bilen aytırga болады. Bunda iki gene sıfat kalır. Demek batır, көсле demek. Hem onun kılıklarını da aytып öttük. Buna o kişilikte hakla, yakla, yardım eder dinde. Hem 4 isimge keldik. Ninde isimlerge aytırga болады? Ayy, ыңғай геройдагылар. Ayy, күрке, баһадир дип әйтергә була. Һәм кире геройга киләме? Ни эшләй? Шүлгән. Көнләшә, үсләшә, тыелмай. Явыз, алдаксы һәм ул шүлгән булып сыкты. Бындай алымды Самрау һәм Фатил эргәһендәге мөмкин кулланырга. Бына игътибар итегез. Изге бәхетле дутлаша, уртаклаша, ярдәмлаша, бәхет, шатлык, изгелек белән килеп, иялләмәй, утаулаша, үттерә, явыз, канһыҙ Фатил. Бына укучылар игътибар итегез. Галимдар Урал иле ердән кендәге тарих кабатланганда ла тормышта ошо урында башланыр дип исбатлай. Ә бүген эпосты мәңгеләштерү өчен нинди эшләр башкарыла? Бая әйткәйнек, ел һайын ярышлар үткәрелә яки шигырь язу конкурсы үткәрелә динек. Тагыла кинофильм төшерелә. Һәм бына хәбәр ишеткәнегез юктыр укучылар. Иремел паркында, ял паркында Урал батыр эпосына бәйле 22 сакрымлык 7 тукталкалы урын булдырылган һәм монда ошо эпостан хәндар куелган укучылар, хәндар куелу өстендә. Һәм тагы 2014 елда бына Пегас йондырлыгының бер йондыгына Урал батыр исемен биргәннәр. Шулай да дөньяда мәңге калыр эш нимә ул? Тагыла нинди проблемага тукталмаган укучылар? Экология. Бүген нимә хәл иткес бер мәсьәлә алдында тора? Нимә дигән? Башкорт халкын аклау. Башкорт халкын аклау, экология, яки Тәрбия. тәрбия. Афарин. Бuna demek bütün fikirlerinize
укучылар. Безнең якташыбыз галим фольклорчысы Әхмәт Сөләймановның күзләренә кем укырга теләй? Әйдә, Илфия. Безгә ата-бабаларыбыздан Египеттагы мәшһүр пирамидалар кебек тарихи корылмалар мираска калмаган. Әмма бабаларыбыз безгә әллә нидә шат-хатырыбыз архитектура кунакларына билгеле, әллә күпме томдарга хәйбәт мирасты ядкар иткән. Ул безнең фольклорыбыз. Әйе. Бына һез ошо фикер белән килешәһезме, укучылар? Әйе. Тимәк, бүгенге дәрестән безгә нидә һәгымда алырбыз? Афарин, Илфия. Тимәк, әйе, яхшы. Тагылан. Әйдәгез. Алмас, әйдәгез. Ильяс, әйдәгез. Әйдәгез тыңдар. Әйдәгез. Тимәк, безгә бу эпосты ятларга, һәм? Әйе, афарин. Әйдәгез. Башка кына яудыйсыз. Һәм бына укучылар, эпостың әйтеп үткәнебездә һәр юлына, һәр бына фикеренә тәрән мәгънә булганлыгы аны өйрәнә. Бына без эпосты тик әдәбият дәресендә генә өйрәнергә тиешбез. Башка дәресләрдә өйрәнеп булырмы? Әйдә. Географиялар. Нигә турында әйтәсез? Әйе, афарин. Тагыла бына география тигәсәк китәгәр. Бына Урал батырга мин 5 ил барын белдем, икеһендә үзем булдым. Калгандарын йөреп күрермен дип әйтә. Шул вакытта ук 5 тикка яки нимә бүгенге телгә әйләндергән. 5 нимә бар? Материк бар. Шул вакытта ук белгәндә. Яхшы, афарин. Тагыла инде дәрестә белергә мөмкин. Тормышы бакта. Афарин. Бында эпос беткәнсе нимә күрәтләнә? Нимә? Бит, тормыш хакында. Тагыла. Тарих дәресендә шулай бит. Тарихыбызны белергә мөмкин. Афарин, тагыла. Математика дәресендә өйрәнергә мөмкин? Юк. Мөмкин. Нинди анда барында? Шүлгәненә 12, Уралына 19. Бына укучылар. Шулай булгас, без быны өйдә, бу эпосты өйдә ата-әсәләр белән укыха. Үзебездән кисеп буңга өйрәһәк, бу эпос онытылмас. Тагыла тәрәнрәк итеп өйрәнербез. Һәм үзегез дәрестә әйтеп үтмәгән фикерне өйдә эшләүләр. Өйдә укучылар һәм үзегез фикерләү иншаһиядыр. Бына һезгә темалар алдыгызда. Үзегезгә охшаган бер теманы алыгыз. Һәм дәрестә әйтеп үтмәгән фикергезне икенче дәрескә алып килергез. Үзегезгә охшаган теманы алыгыз. Язып алдыңмы? Баһаларны үзегезгә куябыз дәрестә. Бүгенге талаплар буенча дәрестә ничек катнашканлыгы, бәлки кыска фикергезгә әйтмәһәгез, истән уйлап утыргандыгыдыр. Үзегезгә баһаны үзегез куябыз. Һәм миңа килеп әйтегез. Дәрес бетте, халкыбыз